フォルツァスタイ、2020年ピッティの初日なんですけれど、フォルツァはですね、読者にこう優しい、メディアとして、読者からのちょっとですね、こんな企画をやってほしいとか、そういうご要望をいただきまして、今回はイタリア人のコーディネートについて伺っていきたいと思うんですけれど、そこはやっぱりイタリア語がベラベラなスピラーレ、ね、代表の進藤さんに、はい、よろしくお願いします。はい、進藤です。マイクついてますね。はい、もうついてます、ついてます。すみません、フィレンツェに入って3日間釣りしてずっと坊主の進藤です。まあ、坊主なんです、ね。坊主です。あれ寒くて魚の機嫌が悪い。でも夏釣ってましたよね。でも寒くて魚の機嫌が悪いんですよ。なので今日はコーディネートチェックで。コーディネートチェックで。はい、ちょっとじゃ あのテンション高めで。じゃあテンション高めで、じゃあ一人電話で呼びますか。はい、マジですか。呼びましょう、呼びましょう。電話で呼べちゃうんですね。スーパーイケメン。うわ、超楽しみです。おう、チャオセバ。お、来た。おめでたい。Sì, tutto bene. Dove sei tu? Cosa c'è? Chi è te? Adesso sono in resto del padiglione centrale. Potresti venire tu qui? Centrale? Sì, davanti alla scala. Dove c'è la scala sotto? Vai, ok. Matteo, io. Matteo, sei qui? Sugo, crutte. Oh, sugo. Subito. Subito. Masaka. Ah! Allora, allora, Akame-san. Dove? Buongiorno. Akame-san, mi dite come sei? Akame-san, mi dite come sei? Ciao, ciao. わー、来ました。ちょっともうせっかくなんでコラボレーション、ちょっとビエルピアノ、ピアノ、セバスティアノ、ピアノ、なんかセバスティアノさん、確かにめちゃくちゃかっこいいですね。めちゃくちゃイケメンでしょ。スーパーイケメンですね。Conosciono sei un bel ragazzo. Grazie. Questo Harry Street. Harry Street. Questo Rubinacci. Rubinacci. Mariano. Mariano. Mariano Rubinacci, sì. Allora, oggi indosso. Chiova. Le scarpe sono di Barbanera, che è il marchio che faccio. Ore Barbanera, te poi, 自分のブランドなんですけれども。MCO Barbanera e the jeans is Barbanera tu. これも Barbanera. やっぱ星間さんブラックデニム。ブラックデニム。なんでブラックデニム？il nero. Perché c'è il denim nero? Perché mi piace tantissimo il nero che matcha col colore del tweed. やっぱりこの黒とこのツイードのこの独特のこの色のミックスが、上がやっぱ合うんで。E lo sacco con il maglione arancione. で、こう上がこうオレンジのニットになってるっていう。Perché cosa c'è?Vabbè, cintura, fantasia su misura come le scarpe. Cuzzini arti da avasete. E poi basta perché sotto una magliettina. Mo, sugo simple ni kite masu yo. Ima no italiano trend, ma jibun no style demo indesu. Kokono hen chumoku shite iru toko arimasu. La tendenza di adesso, quello che ti piace? Allora, a me piace tantissimo il fatto che l'uomo sia ritornato a vestirsi meno street e più da uomo. Cioè, più classico. Classico, classico. Sono street e più potere, ma yori classic ni kiru no ga, yappari, trend da to e mischiando ovviamente tutti gli stili, perché a me piace mettere insieme un cappotto estremamente classico come questo di Luca, molto classico la mono mo su maschio, senza camicia, shirts o chiusi, nitto chitari, poi anfibi, poi appaio amiage no boots. Anche queste le colleziono. Poi kutsushita mo daisuki de iroiro atsumete masu. Grazie, ciao. Ciao, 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 ciao Seba. Kokkoi. かっこよかったでしょ。確かにかっこいいですね。チャオチャオチャオ。お忙しい中、ま、すみません。ありがとうございます。ありがとうございます。次は次誰に行きます。ね、じゃあインスタグラム界のスーパースター。スーパースター誰ですか。ファッションアイコンと言われてる。うわ。行きましょう。行ってみたいと思います。この新しい企画、これもう突入。進藤さんイタリア語ベラベラだから助かります本当に。でもこの無茶ぶりな感じがいいですね。トリアムダ。さあ来ました。が本人いるんだろう。あいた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 。いましたいましたいました。もうなんかもう突撃ですね。突撃。Sono pronto. Sì, grazie Alessandro. Cosa devo fare? Bene, no, ce lo ti spieghi un po'. Parlo italiano. Sì, parlo italiano. Dicevo, parlo io in giapponese. Ok. Alessandro Squarcian です。どちら？今日のスタイル、今日何着てるかとちょっと聞きましょうかね。Allora, ce lo spieghi un po' la cosa che ce l'hai oggi. La cosa bella, che nella vita bisogna essere coerenti. Non bisogna correre dietro le mode. トレンドばっかり追いかけるっていうことよりも、はい、もうちゃんと自分のスタイル持ってやった方がいい。自分のスタイル、はい、自分のスタイルとは。La stile tuo? Lo stile mio è uno stile che è questo da 20 anni. 20 年間ずっとやっぱヴィンテージ。Pantalone bianco. 白いパンツ。È mixato con dei capi differenti. で、その2つのアイテムを中心に。こういろんなアイテムをこうミックスしていくっていうのが自分の人らしいです。今日これもあれですよね。これカビミリタリー、ヴィンテージのね、ミリタリージャケットですよね。
Questa è una camicia giapponese. これ シャツ は実はこれ日本のシャツなんですよ。え、これカシミヤとかじゃないんですか？どれカシミヤ？コットン。No, no, no. フラネルってコットン。コットンフラネルです。コットンフラネル。ピンクのね。ビキヤクエスな。わあ、もうコンパクトジャポネで20年前。20年前日本で買って覚えてないですどこのか。中のシャツ。T シャツ。T シャツフォルテラ。これフォルテラって自分でやってるブランドです。ジーンズ。フォルテラ。これもフォルテラですね。え、スカーペアアルデン。靴はオールデン。インコールドバン。コールドバンね。これどこのやつですか？クエスタ。From Argentina. これアルゼンチン。アルゼンチン。これは。ナバホ。これナバホ。1920年のやつ。うん。1920年。20年。これロレックスのサブマリーナの5513で、これ縁ありでさらに焼けててよく見るとスパイダーってこれ全部ねクラックがいってる。ヴィンテージの珍しいやつなんですよ。ラッカーが割れてクモロスみたいになってるからスパイダーって言うんですよ。なるほどね。メラメントベルスティーでベルスティーグラッセグラッセグラッセ。次は、はい、次どこ行きましょう。ちょっと、はい、若くて若くてイタリアの両県のご子息。両県のご子息またジャンルが幅広いですねなんていうブランドですか？今から行くの小島さんも知ってる、はい、キートンのファミリー取りに行こうぜ。マジっすか、うん、ちょっと失礼したいと思います。シルベリオアデセルストファシェンドルラボロコンイカナレディ YouTube セオーチャンエテマホシバこれアントニオさんってシルベリオさんのお兄さん。これカシミヤのダブルのジャケット。カシミヤのダブルもちろんキートンです。キートン4ボトニーンジーンズキートンディクラボで、これクラボ製の生地を使ったキートンのジーンズ。チトゥルインペッレクロコダイルのヌバック仕上げ。これ全てこう手縫いになってます。 なんでヌバック仕上げなの？それディベンタピュールーシュだな。ディベンタピュールーシュ使えば使うほどツヤが出て綺麗になるんで、それでヌバック仕上げのクロコダイル。なるほど。そして靴はラスカッパ。ラスカッパセンプキートン。これ全部キートンですよ。キートンモカシンカモッション。スウェードのモカシン入ってる。ちょっとずらしてるには何か意味がある。チェラルトライフ。シャツもそうですけど、フェルケシャルです。これ僕のスタイルなんです。こうやってずらすのが。これ僕大好きなんです。やっぱりこうやった方がちょっとこう動きが出ていいじゃないですか。動きを出すんですね。全部ブルーでまとめてるんです。トゥットブルー。これ隣たブルー。で、足元だけ焦げちゃう。Bello。Grazie。まあ、tendenza è quello che ti fa stare bene。流行っていうのは自分が、うん、自分がこう気持ちよくあるため の、 一つのツールであるから、そんなに追う必要もないんじゃないかな、うん、そして弟さん、はい、シルベリオさん着てるものをちょっと教えてください。アロチェルディスピエギジャケットからいきましょうか。ジャッカモノペットディコスティータインジャカールドビトーラ。これは、信じがないビキューナの、ビキューナです。ビヒューナのジャガード上です。ジャガード、ジャガード、うわこれやばいです。デコストゥイタ、こうやってピチャッとできるぐらい柔らかい。でここは、はい、信じ入れないですごく柔らかく作ってる。なんで先生信じ入れないんですか？ペルケチェレレアシェノナイメソニエンテレステッカーインテルノモルド。ペルケコシリエスコアテネラトッタラジョーナータアフィネジョーナータカンドラトルドノナネスンプロブレマスコール。こうしてることによってこう夕方ネクタイ外して緩めた時も変なシワがいったりしないので、それで夕方ネクタイを外した時に変なシワがいかないように信じがないものを着てる。そしてパンタローネ、ペンスロベッシャータ、インタック、インプリーツになったのが珍しいですね。インプリーツ、ね、そしてベルトはしないんです。チントゥーラ、センサーチントゥーラ、靴下も効いたんだよ。全部脱いでもらっちゃった男の人の着こなし、どこ見てます？ウォームコメデベベスティレでマテリアリオデベスティレデベスタレベネコンセスティス。自分らしく感じられるのが男のスタイルだと思う。まあ、僕はそんなにトレンドっていうのはないと思ってて、ね、自分が着たいと思うものがトレンドなんじゃないかな、うん、なるほどね。ありがとうございます。ありがとうございます。かっこいいスタイルですね。グラッツルカ、ルカさん、カラオケ仲間ですよね。カラオケ多分ね。セアンダとカラオケ。カラオケジャポネシ、もっと。行きました。コンルイ。ああ、シ、コンルイ様。一緒にカラオケ行った。2008、2009。多分2008年か2009年だと思う。じゃあ今日のスタイルをじゃ教えてください。アロロシェル、トゥスピエギュンポレトゥスティエリオジ。il mio stile ジャッカキートン。これジャッキートンのジャケット、ダブル。カシミヤのダブル。
Questo è un disegno anni 60, quindi 60年代のデザインの60年代molto forte. すごく強めのおなんですかグレンチェックっていうちょっと大きめの強いですよ。襟も大きいですね。襟も大きいですよね。una polo di cashmere seta Keaton. これシルクカシミヤのポロ。una cintura Keaton. 見てください。ボタンこれ K って書いてますか。K って書いてます。でこれはintrecciata a mano. これは全部手で編んだあの革の。è molto rovinata perché metto sempre la stessa. でこれものすごい気に入ってるのでずっとはいあのつけててちょっとボロボロになってきた。本当に気に入ったものずっと使うんでこうやってこう味が出たのもすごく気に入ってます。いつもしてます。anche se non c'entra niente. パンタロニ？eppure sono Sartorio. これサルトリオ。サルトリオ。靴は？ラスカッパ？キートン？キートン？キートン。これキートンです。ちょっとワークブーツですね。ワークブーツみたいですね。Vabbè, no, questa è una catena. これはまあちょっとしたチェーン、アクセサリーにつけてます。オーレットチェーンはこれはあの結構好きなの。じゃあソロラカテーナ。Sì. あのアクセサリーとしてあのウォレットについてない、財布ついてない。ついて。こういう風にこうアクセサリーが。これなんでですか？やっぱり。これからテピアシェフやペルダルスポディ。シラリズムですか。シラリズム。シラリズム。ちょっとだけやって動きが出るでしょ。これ作ることで。Me non piacciono le tendenze. あのトレンドっていうのは洗練された男は。あのトレンドってあんまり気にしない方がいいと思う。洗練された男はトレンドを気にしない。すごい名言ですね。すごい名言ですよね。Come diceva San Gennaro, un uomo deve essere felice anche con una veste semplice. あのサンジェナーロが言ってたことなんですけれども、はいはい、あの精神ですよ。男は、はい、やっぱりこのできるだけシンプルで、できるだけシンプルで、はい、ね自分が楽に感じられるものが大事。自分が楽に感じる。quello che detiene nel suo guardaroba essere sempre contento. あの自分の持ってるものに常に満足しないとダメだよ。Perché funziona sempre dall'animo. やっぱり心が一番大事。心が一番。Bisogna seguire queste tendenze che rovinano. トレンドっていうのにこう追いかけすぎるとやっぱちょっとおかしいことになっちゃうから。それは女性も一緒ですか。アンケラドンナ。どんなその moglie? A me piace la donna spogliarla, non vestirla. 女の人はあの着るっていうより脱がす方がいいかな。ガツ。さすが落としどころが完璧でしたね。分かってます。ありがとうございます。さすがですね。ではちょっと次行きましょうか。次行きましょうか。さらに濃いゾーンに突入を。突入を。だんだん白熱してきた。いました。お、scusate un attimo。Ti disturbo un attimo, che adesso io sto facendo un canale YouTube. Sì. Vieni. Vieni anche tu, fammi come dici. Italiano Maro Murato, どうですか? かっこいいですね。してる uomo italiano. まず何を着てるかっていうのを今日ちょっと教えてください。Che cosa vestito? Adesso c'ho un abito elegante, diciamo così, un po' di scuro, un gessato. こうブルーネイビーのこのストライプの。オラツィオ・ルチアノのスーツですね。はい、オラツィオ・ルチアノ、ラマニカ・カミーチャ、これ、マニカ・カミーチャ。マニカ・スボタータ、マニカ・ナポレタナ。そう、ナポリ風のマニカ・カミーチャっていう袖のこうスーツを着てまして、はい、で、これ自分で縫ってるものです。自分で作る。こうしたらファットトゥー。職人さんですから。これオラツィオ・ルチアノ。僕もオラツィオ・ルチアノだけど、ブランドもオラツィオ・ルチアノだなって。なるほど。ちなみにこのスーツのこだわりはどこにあるんですか。肩ですかやっぱり。Quello che ti piace di più della questa abito? Diciamo che ci sono le maniche, la manica a camicia. やっぱりこの袖付けっていうのは僕はすごい。そのマニカカミーチャっていうね、要するにシャツの袖付け。これはシャツの袖付け、マニカカミーチャで、messo come camicia。Come la camicia, perché questa è svuotata dentro。中がもう何も入ってなくて、その方が着こなしやすいんですか。Sì. È più facile vestire, più leggera. Diciamo così, è più leggero, non c'è la spallina, non c'è il rullino. Catapatte da lì, qua non c'è niente, quindi è molto yarakaku. Soft. Le cravatte? La cravatta è anche facciamo. Quello è Murazio Luciano. Quello è brand lo Magnus. Questo è il mio. これ自分のブランドの針と指の糸と指抜き。指抜きなんですね。で自分ではずっとこれをお守り代わりに持ってます。これお守りなんですね。見えにあけと。まあこれあの息子さんです。元気ですか。元気です。ピーノさん。ピーノさん。こういうの伝承されていくんですか。サイド。これからしたらプレゾダラトーパードル。Ti piace il sì, come sì, stile? Sì, sì, no, mi piace sì, lo stile, però a volte cambio un pochettino. Ciò che ho usato qualcosa di più giovanile. So.学んだんだけどももうちょっと僕は若いから少しだけ若くしようかなっていうのはいつも考えてますけど、ね、ちなみにその若くする部分ってどこでしょうか。コゼラコメラリベスティとコゼカンビアート
Allora, mi piacciono un po' più le linee plain adesso, un po' più uniti, e invece per le giacche preferisco un po' più i check, i micro check. Tatoeba suits da to yori muji ni chikai kanji. Kyou stripe desu kedo mie nikui ko shadow stripe mitai natte masu ne. 3 piece desu ne. Anmari ko medatanai stripe tteiu no ga iikana. で、あとはジャケットはやっぱチェックのジャケットっていうのは今よく着ますかね。そこら辺に若々しさっていうことを取り入れて。これも自分たちで作ったオラツルシアドのチーフです。ポケットチーフはやっぱり欠かせないんです。じゃあ、トゥノンポイマンカレーポシェット。あいせんぷ。あみみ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 み
cos'è? L'eleganza è vestirsi sempre bene, diciamo così, guardarsi allo specchio e vedere che stai bene vestito, diciamo così. Questa è l'eleganza per me. 自分が自分を感じる着こなしを常に心がけるっていうことがエレガンザっていうことだと思うんですね。鏡を見て自分らしい。ちなみに女性どんな女性が好きなんですか？ケティポディドンナティピアシェ。あの女性はみんな好きかな。グラッツェミレ。グラッツェ、グラッツェ。イタリア人の着こなしってやっぱりあの今日も勉強になりましたけど、やっぱり皆さんおっしゃってたのがスタイルっていうね。スタイルですよね。トレンドを出すのが仕事な人が、はい、トレンドじゃないって言うんですよね。ね、言ってましたよね。いろんなトレンドね、昨今ありますけれど、でも自分のスタイルで自分が心地いいスタイルをいかにするかって ね、ずっと言ってましたよね、皆さんね。みんな言いますよね。ね、普通のものを普通に着る、うん。ここ大事ですよ。普通のものを普通に着る。で、やっぱり自分の気に入ったものをみんな大事に着てるって感じはありましたもんね。いいものを長く使って、次の時代に対して他のものをまあこうの残していくってことなんですかね。いや、本当そうだと思います。ありがとうございました。ありがとうございます。新野さん、またこの無茶ぶり企画、はい、あの絶対好評だと思うので。わかりました。じゃあ、まあ無茶はいつでも振ってください。はい、あのうちのプロデューサーに一言言ってください。ここぜひ。本当ふざけんなよ。これ本音なのかどうなのかちょっとあれですけど。でも楽しい企画ありがとうございました。こちらこそ。またよろしくお願いします。